Peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, qhov ntxiv mus, nim no koj hlob lawm koj yuav ua li cas rau niam thiab txiv? Niam thiab txiv hlub peb npaum li no, tsis tas li ntawd nrhiav rau peb noj nrhiav rau peb haus, yuav tau noj tau haus yam puv npo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, niam txiv lub hws nrog muaj tsheej tag hmo, niam thiab txiv twb pw tsis tsaug zog. Koj mas nqus qaj qaug nyog li lawm, tab sis niam thiab txiv mas twb pw tsis tsaug zog, vim yog xav txog cov me nyuam ib tug dhau ib tug xav txog tias yuav ua li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv nyeem Vajtswv txoj lus phau Chiv Keeb tshooj 3, nyeem txij ntawm nqe 17, 18, 19 ntawd ua rau kuv nyuaj siab thiab ua rau kuv xav tias ntuj, sim neej no peb cov txiv tsev mas cas tau ris nra hnyav tshaj plaws. Ntuj nrab tag hmo, yeej xav txog tias nuj nqes los yuav them, kev noj kev haus yuav nrhiav qhov twg, mov los tsis muaj noj, me nyuam los tseem kawm ntaub kawm ntawv, yuav ua li cas ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, thov kom koj nco txog niam txiv txoj kev khwv iab khwv daw zoo li no es rau koj thiaj tau noj tau haus, koj tau mus nyob nram nroog kawm ntaub kawm ntawv. Tseeb tiag muaj ntau tus yuav tsum ua mus ntaus dag ntaus zog thiaj tau nyiaj kawm ntawv, tab sis feem ntau niam thiab txiv yog cov uas yuav xa tuaj, niam thiab txiv yog cov uas yuav pab. Koj nyob nram tsev kawm ntawv, thaum nyiaj txiag tag tsuas xyab tes rau niam thiab txiv tias niam thiab txiv, nej puas muaj nyiaj lauj? Yog nej tsis xa nyiaj tuaj ces kuv yuav tshaib plab tsis tau mov noj, kuv cheem tsum yuav yuav yam ub yam no. Es koj yuav ua li cas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa? Es niam thiab txiv mas yeej yoo tshaib yoo nqhis mus txais ua dag ua zog tuaj es tsuav yog koj tau nyob koj tau kawm, tiam sis ntau zaug peb tsis nco qab lawv li txiaj ntsha txiaj ntsig. Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb paub tias thaum lawv laus lawm koj yuav tsum paub pauj lawv txiaj ntsig, vim lawv tu peb puag thaum yau yau los txog rau niaj hnub nim no. Nim no koj muaj cuab muaj yim tas niam thiab txiv yeej tseem txhawj koj tas zog ib txwm li. Koj mus qhov twg ntev me ntsis lawv hu xov tooj caum qab tias koj nyob qhov twg ua dab tsi lawm, vim lawv txhawj koj xwb. Es xav kom peb cov tub hluas ntxhais hluas yuav tau to taub niam thiab txiv txoj kev hlub uas lawv muaj pub rau koj. Qhov uas lawv yws koj me ntsis vim yog lawv tsis xav kom koj lub neej puas tsuaj xwb. Es yog li ntawd peb cov uas yog me tub me nyuam, peb yuav tau pauj niam txiv li txiaj ntsha txiaj ntsig kom yus niam yus txiv no tau txais yam uas zoo tshaj ntawm koj lub neej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, Vajtswv txoj lus ntawm Paj Lug tshooj 23 qhov no qhia meej rau peb tias peb cov uas yog me tub me nyuam, peb yuav tsum paub pauj yus niam yus txiv li txiaj ntsig. Peb yuav tsum ua lub neej kaj nrig kom niam txiv muaj txoj kev zoo siab. Yam uas pauj niam txiv li kev txiaj ntsha txiaj ntsig loj tshaj plaws yog koj ua lub neej zoo, ua lub neej rau luag zej tsoov pom tau hais tias koj yog tus neeg ncaj ncees thiab yog neeg zoo tiag tiag, ces niam thiab txiv mas txaus siab kawg nkaus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, peb cov tub hluas ntxhais hluas, peb cov uas yog muaj cuab muaj yim lawm, peb yuav tsum tau xav txog li ntawd. Muaj qee lub teb chaws ces txog niam hnub ces lawv yuav ib nyuag pluag mov mus rau niam noj, lossis yuav ob peb lub nyuag qe, yuav ob peb lub nyuag mis coj mus rau niam noj xwb, ces lawv tias niam, kuv hlub koj kawg li. Tiam sis qhov tseeb tiag nws twb tsis nco xav hais tias thaum nws kawm ntaub kawm ntawv, thaum nws tseem me ntawd, niam txiv mas kho ris tsho rau koj mus kawm ntawv, muab nyiaj yuam rau koj mus kawm ntawv. Ib txhia me nyuam mas tawv ncauj kawg nkaus tsis kam mus kawm ntawv thiab, niam thiab txiv muab koj peg thiab coj mus kawm ntaub kawm ntawv, vim yog xav kom lub neej tom hauv ntej lub hom phiaj ntawd koj yuav yog tus neeg txawj ntse. Es hnub no koj yog tus neeg txawj ntse, koj puas tig rov qab mus xav txog? Ntau tus tu siab vim niam thiab txiv nplawm, tiam sis koj ne puas tau xav txog tias yog tsis muaj kuv niam kuv txiv nplawm, kuv lub neej nim no yuav zoo li cas? Yog tsis muaj niam thiab txiv nplawm, kuv lub neej nim no puas tag lawm los? Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, yog tsis muaj koj niam thiab koj txiv ces koj lub neej puas tas tsis tshuav ib yam dab tsi, koj tsis xam cov me nyuam ntsuag es ua lub neej zoo li yog cov me nyuam ntsuag ntawd yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv los qhuab los qhia lawv li. Ua lub neej xuas dub xwb, es niam thiab txiv xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws li lawm, vim lawv hlub koj lawv thiaj xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv. Es koj yuav tau rau siab kawm ntaub kawm ntawv, qhov ntawd yog qhov koj sam sim pauj koj niam koj txiv li txiaj ntsig. Yog koj xav pauj lawv li txiaj ntsig, lawv xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm mas. Muaj ntau tus tub hluas ntxhais hluas mus kawm ntaub kawm ntawv paub tias niam txiv yeej yuav xa nyiaj tuaj xwb ces tub nkeeg thiab lauj, tsis kam ua ib yam dab tsi lauj, kawm ntawv los lam kawm ua dog ua dig tsis rau siab kawm li. Yog koj yog ib tug tub hluas uas zoo li no xwb, koj yog ib tug ntxhais hluas uas zoo li no xwb, es koj lub neej tom ntej yuav zoo li cas? Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, koj yuav tau rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, tsis tas li ntawd, koj yuav tau rau siab ntso ua noj ua haus yog koj yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb. Nco ntsoov tias koj niam thiab koj txiv lawv ua noj ua haus ua liaj ua teb es los yug tau koj es lawv yuav tsum khwv rau koj noj. Nim no lawv vam tias thaum koj loj hlob koj tiav nkauj tiav nraug tas lawm, koj yuav ua ntxiv rov qab rau lawv es lawv yuav so, tsis yog tias koj ua them nuj nqes, tsis yog li ntawd. Tiam sis Vajtswv txoj lus tias peb yuav tsum paub pauj lawv txiaj ntsig, yog li ntawd thaum ub thaum peb tseem yau no lawv khwv rau peb noj. Nim no lawv laus peb tiav nkauj tiav nraug tag no peb puas kam yuav khwv rau lawv tau noj thiab? Koj yuav nyiam khwv li cas los xij peem, koj yuav mus ua liaj ua teb lossis koj yuav mus ua ntaus dag ntaus zog hauv kiab hauv khw los xij peem, lub hom phiaj loj kawg nkaus yog koj yuav ua li cas thiaj li pab tau koj niam koj txiv uas mus nyob pem roob muaj txoj kev txom nyem, muaj txoj kev iab kev khwv kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob pem vaj pem tsev. Koj yuav ua li cas koj thiaj pauj tau lawv txiaj ntsig? Yog koj yog tus kawm ntawv rau rau siab kawm ntawv kom koj niam koj txiv tau ntsej muag, yog koj yog tus uas ua liaj ua teb, rau siab ntso ua liaj ua teb os. Koj puas paub tias niam thiab txiv zoo siab tshaj plaws thaum muaj luag lwm tus qhuas tias koj tus ntxhais lossis koj tus tub no mas ntse tshaj plaws li, zoo tshaj plaws ces niam thiab txiv mas lub ntsej muag mas kaj liag li. Vim yog tej yam zoo no lawv yeej ntshaw kom lawv cov me nyuam yuav tau, thiab lawv yeej ntshaw kom cov me nyuam yuav pom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog ntawd koj yog ib tug tub hluas ntxhais hluas hnub no koj xav pauj koj niam koj txiv li txiaj ntsig, koj yuav tau rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv, koj yuav tau rau siab ntso mus ua noj ua haus es tsis txhob ua tus tib neeg lag kis, tsis txhob mus ua tus neeg tub nkeeg, tsis txhob mus ua cov neeg uas plaub hau mas txiav sab ntev sab luv, mus ua niag neeg ua dog ua dig nrog luag haus yeeb haus tshuaj haus cawv, qaug ua pig ua poog es niam thiab txiv ho mus coj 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 los txog tsev, tag kis zoo cawv rov qab mus ua zoo li qub li ntawd. Qhov no koj tsis tau pauj niam thiab txiv li txiaj ntsig, tiam sis koj sam sim tsis mloog niam thiab txiv lus. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es yog li ntawd peb yuav tau pauj niam txiv li txiaj ntsig, rau siab ntso ua tej hauj lwm zoo, ua neeg tsim txiaj, tsis txhob mus qaug dej qaug cawv. Yog koj yog tus neeg tsim txiaj, koj ua lub neej tsim txiaj, koj ua lub neej tsheej haj li ntawd, niam thiab txiv yuav hlub koj tshaj plaws, Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj. Ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, muab koj lub neej nchuav nthwv pub rau Vajtswv. Muab koj lub neej nchuav nthwv rau Vajtswv es ua tus neeg tsim txiaj. Koj niam koj txiv qhia koj zoo li cas, rau siab ntso ua lub neej zoo li ntawd. Peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas, Vajtswv xav kom peb ua lub neej zoo. Vajtswv kaum nqe kev cai thiaj li qhia tias nej yuav tsum hwm nej niam nej txiv. Muaj ntau zaug peb tsis hwm niam thiab txiv. Muaj ntau zaug peb tsis mloog niam thiab txiv lus. Muaj ntau zaug peb tsis kam yuav raws li niam txiv hais. Muaj ib txhia cia li tawm hauv tsev ces cia li mus qev tsev nyob nram kiab nram khw li ces tsis rov qab los tsev li lawm. Peb cov ua tub ua nyab ne, peb yuav tsum tau hlub yus niam yus txiv ib yam nkaus li uas koj yog ib tug nyab, koj yuav tau hlub koj niam pog txiv yawg ib yam li koj yog lawv yug kiag ntawd. Qhov ntawd peb yuav tsum ua neeg tsim txiaj, tsis txhob qaug dej qaug cawv. Ua neeg tsim txiaj peb yuav ua li cas? Yog koj twb yog ib tug me nyuam uas muaj tub yuav ua koj lub neej cas luag thiaj. Thaum peb tseem liab ntsha tsuas, peb tseem tsis tau paub qab hau dab tsi, niam thiab txiv yeej tu peb thaum ntawd los lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum paub pauj lawv txiaj ntsig. Tsis tas li ntawd, kev pauj txiaj ntsig tsis yog yuav tej yam qhov txhia chaw los xwb, tiam sis peb yuav tsum tau pauj txiaj ntsig ntawm niam thiab txiv los ntawm peb lub siab tiag tiag. Tsis tas li ntawd, qhov koj yuav pauj niam thiab txiv li txiaj ntsig ntawd, tej yam ntawd yog qhov uas koj yuav tau mus rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv raws li niam thiab txiv hais. Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj thiab. Tsis tas li ntawd, ua tib neeg tsim txiaj, ua tib neeg tsheej haj, ua tib neeg ncaj ncees, ces Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj. Koj niam koj txiv yuav tau ntsej muag hauv koj lub neej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog kom peb txawj ua lub neej tshav ntuj nrig ntxiv mus lawm yav tom ntej. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo. No los yog kuv niam muab hav dej los pib nws lub kua muag, muab hiav txwv pib nws txoj kev khwv, muab xyoob nto tag nrho tim hav zoov, pib tsis tau kev hlub ntawm kuv niam.